ce serait pas des jeunes de drift, ça? Absolument. Je connais le pneu chinois spécial drift là. Je reconnais les mecs. La bise. Ah, j'ai mal aux oreilles, bordel! J'ai des merguez dans le coffre. Merde, celui-là. Échappé. Échappé, frère. Oh, c'est le camber. Ah ouais. Pneu non conforme. Attention les gars, c'est